Kurangnya angin tangan skabawa kamalagat sa kanavaka heran Madagaskar fa indrindra tsy ka ito sambava ankatoko zao valagna manantaniny zao. Misy raha magaga eto ambony tany aretigny manimba sady mafaty. Coronavirus io arety tegna misy arety tsy manjary maningana tegna zava-misy. Izy tonga tsy mikonkongo sady tsy mipisipisiky firenena naripa nefa maro vokon'olo nivonina fantapitisa. Abababatsika mitandrema efa zo mangala hena diany atsika mbola tsy voa araho ny fepetra Miegny tsanagna mpaharoa mitandrema no tsy voa aleo mitandrigny moramora ka tsara fiainagna. Sasa matetiky tagnana mampiasa savogno hitantsy karetsigny mamono ka mitandrema oh mitandrema ka mitandreme atsika malagasy ka mitandrema oh mitandrema ka mitandreme corona tsy maintsy resy royarayade mitsangane tandrema tegna no iarovany afe Malagasy mitambatra maresazy nalalana viavy zamangamy ndao tsika jiaby iarayade. Apitaun kasubus amin zengin nama nama tup tandremo ny pitijola egna zatakaluvola pamantaragna semsemotry mokoaka afanagna midiridira be mandrotra senamboaka ile mate izy mandripaka manjafe kofa tsiasytsiasy ny magnatona dokter aza mitsabo tegna mandiana lopitaly io tsy afaka tanitany ke aretigny mandozatra anao mampamangy atsika midoko an-tragno mijanona an-tragno tsy honahona rety fa tegna zava-misy. tsy polisy sandaro aka oragna mialazare veloma kasbus aretigny io tsisy tongotro olo mamindazy vavanao badazy ko mitsegny mikoka ka mitandrema oh mitandrema ka mitandreme atsika malagasy ka mitandrema oh mitandrema ka mitandreme corona tsy maintsy resy royarayade mitsangane tandrema tegna no iarovany afe Malagasy mitambatra maresazy nalalana viavy zamangamy ndao tsika jiaby iarayade. royarayade mitsangane tandrema tegna no iarovany afe Malagasy mitambatra maresazy nalalana viavy zamangamy ndao tsika jiaby iarayade. Ndao tsika jiaby iarayade. Star Sandrico